Til máls tekur háttvirtur níundi þingmaður Suðvesturkjördæmis Þór Saari og talar fyrir hreyfinguna. Frú forseti, ágætu landsmenn. Þegar kemur að því að ræða verk og verkleysi þessara ríkisstjórnar er af nógu að taka. Þó sumt hafi tekist vel er eins og gerist og gengur annað aðfinnsluverð. Nægir þar að nefna til dæmis Icesave-málið sem fyrir tilstuðlan þjóðarinnar sjálfrar á endanum hefur nú fengið farsælan farveg og nákvæmlega þann farveg sem Lee Buchheit lagði til í fyrstu heimsóksinni hinga til Íslands sumari 2009. Önnur mál sem hafa fengið minni athygli en skildi en koma í beinu framhaldi af hruninu og skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis og snúa meira að Alþingi sjálfu eru til dæmis frumvörp ríkisstjórnarinnar rannsóknarnefndir, upplýsingalög, stjórnarráðið, siðareglur, fullnustu refsinga og breytingar á embætti sérstaks saksóknara. Sum þessara mála hafa verið samin og framreitt af embættismönnum stjórnarráðsins sem margir hverjir voru sjálfir í ábyrgðastöðum fyrir hrunið og höfðu aðkomu að þeirra tíma löggjöf og eftirfylgni hennar. Það hefur komið í ljós að sum þessara frumvarpa eru í litlu samræmi við þá alvarlegu atburði sem gerðust hér fyrir hrun og ollu því og oft eru þau í mjög litlu samræmi við niðurstöður skýrslna þeirra sem frumvarpshöfundar segjast styðjast við. Það er athyglisvert að lesa saman skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis og skýrsluna Samhent stjórnsýsla og bera svo innihaldi saman við sum þessara frumvarpa þar sem niðurstöður eru oft mjög útvatnaðar og jafnvel andstæðar niðurstöðum skýrslnanna. Frú forseti, hér hefur orðið á alvarlegu misbrestur og þar sem dæmin þetta eru mörg er mikilvægt að þingið sé meðvitað að áhrif embættismanna á löggjöf eru miklu mun meiri en æskilegt getur talist. Hér er ekki við ríkisstjórnina eða einstaka ráðherra að sakast, enda erfitt að gera sér í hugalund að þeir lúslesi frumvörp með skýrskotunum til frumgagna og heimilda, enda ekki þeirra verk. Það hefur hins vegar verið fyrir árverkni þingmanna sem bæði í umræðum og í nefndastarfi hefur tekist að laga sum þessara mála. Ég leyfi mér að nefna nokkur mikilvæg mál sem allsherjarnefnd hefur þurft að taka í yfirhalningu eftir að hafa verið dæmd nánast ónýtt af umsagnaraðilum utan embættismannakerfisins. Hér að ræða frumvarpum rannsóknarnefndir, frumvarpum upplýsingalög, frumvarpum stjórnarráðið og frumvarpum siðareglur stjórnarráðsins. Frumvarp þessi komu flest inn í þingið frá ríkisstjórninni og hefðu að óbreyttu leitt til þess að margar ábendingar og tillögur sem komið hafa fram úrbætur með tilliti til hrunsins hefðu orðið að engu. Það hefur svo eingöngu verið með dyggum stuðningi formanns allsherjarnefndar, háttvirts þingmanns Róberts Marshall, að allsherjarnefnd hefur getað spinnt við fótum og lagfært frumvörpin. Oft hefur heyrst að heppilegra væri að gerð frumvarpa færi fram á Alþingi en ekki hjá framkvæmdavaldinu og að fréttum af stjórnlagaráði virði sem tillögur þessum skarpari aðskilnað löggjafar og framkvæmdavalds innihaldi ákvæði í þessa veru. Mikilvægt er að Alþingi taki einnig þetta frumkvæði og stefni að stóra eflingu nefndasviðsins sem hefði þá á sinni könnu gerð allra frumvarpa sem leggja áfram en með samvinnu og samráði við framkvæmdavaldið og þá sérfræði þekkingu sem þar er eins og þörf krefur. Frú forseti, senn líður að þinglokum þó allt sé enn óljóst hvenær þau verða nákvæmlega þegar þessi orð eru töluð. Sá ósiður sem við hefur gengist á Alþingi undanfarin ár og áratugi að afgreiða löggjöf á færibandi á hvaða tímu sólarhringsins sem er hefur viðhaldist þrátt fyrir hrunið og þrátt fyrir ábendingar í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis brýnar úrbætur á starfsháttum þingsins. Er skemmst að minnast þess í gærkvöldi að þingmaður kom ekki upp orði fyrir hlátri þegar hann ætlaði að ræða Alþingi sem fjölskylduvænan vinnustað. Skilaboðin eru einfaldlega ennþá þau að Alþingi eigi helst að vera manna fólki sem komið er yfir miðan aldur og hefur engar eða sem minnstar skyldur við fjölskyldu sína. Vissulega hefur forseti þingsins staðið föst fyrir þegar kemur að því að standa við fyrirframgefna dagskráum þinghlé og er það vel en minna fer fyrir því að staðið sé við áætlanir framlagningu mála þannig að nægur tími gefist til umræðu þau. Fyrir lá í lok síðustu viku þegar fjórir þingdagar voru eftir að enn ætti eftir að afgreiða 60 mál sem væri sáttum og önnur 25-30 sem að ekki væri sáttum. Það er ekki hægt að bjóða þjóðinu upp á lagasetningu með svona aðferðum og stjórnmálamenn verða að gera sér grein fyrir því að sum mál eru einfaldlega þannig vaxin að þau þurfa langa og ítarlega umræðu. Grundvallarbreytingar á til dæmis stjórnarráðinu eða auðlindamálum taka langan tíma og eiga að gera það því að hér þarf að vanda vel til verka. Frú forseti, ekki er hægt að taka til máls störf ríkisstjórnarinnar án þess að nefna að nú tveimur árum eftir kosningar þar sem allir flokkar gáfu loforðum víðtæka lýðræðisumbætur að ekkert hefur orðið efndir í þeim efnum.
Frumvörp ríkisstjórnarinnar um persónukjör hafa í tvígang dagað upp í nefnd og það síðasta sem frést hefur af þeim er að hæstvirtur innanríkisráðherra ákvað að leggja þau ekki fram aftur á þessu þingi. Engar tillögur eða undirtektir hafa heldur komið fram um aukið vægi þjóðaratkvæðagreiðslna og frumvarp hreyfingarinnar um það mál hefur verið lagt fram í þrígang en alltaf verið svæft í nefnd. Brýnt lýðræðisumbótamál sem heldur hefur ekki verið fylgt eftir er breyting á lögum um fjármál stjórnmálaflokka en enn megum við búa við það að stjórnmálaflokkar mega taka við fjárframlögum frá lögaðilum, ekki er skylt að upplýsa öll fjárframlög og stjórnmálaflokkum er gróflega mismunað þegar kemur að úthlutun almannafjár til stjórnmálastarfsemi. Í því efni hefur hreyfingin lagt fram frumvarp um breytingar á lögum um fjármál og fjármögnun stjórnmálasamtaka þar sem gagnsæi er leiðarljósið og lokað er fyrir aðkomu lögaðila, það er fyrirtækja og samtaka þeirra að fjármögnun stjórnmálaflokka og stjórnmálamanna. Þetta er mjög mikilvægt skref ekki síst í ljóti þess sem að fram kemur í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis um samspil stjórnmála og viðskiptalífsins þar sem fjöldi þingmanna þáði fúlgur fjár frá fyrirtækjum. Nýjar upplýsingar sem komið hafa fram um fjárstuðning sjávarútvegsfyrirtækja við stjórnmálaflokka gefa tilefni til rækilegrar umhugsunar um það hvaða hagsmuna menn hugsanlega eru að gæta hér á Alþingi og sýna skýr að komin er tími til að skera á þessi tengsl. Frú forseti, að lokum langar með að nefna það mál sem hvað hæst hefur borið á góma hér á Alþingi undanfarna vikur en það eru frumvörp um breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu. Þegar okkur í hreyfingunni var ljóst að tillögur ríkisstjórnarinnar í þeim efnum væru að stórum hluta merkingarlausar, ákváðum við að leggja fram okkar eigið frumvarp en frumvörp ríkisstjórnarinnar ganga of skammt, eru of flókin og snúast að viðhalda víðtækri sérhagsmunagæslu annars vegar og að veita miklu miðstýringavaldi til ráðherra hins vegar. Frumvarp hreyfingarinnar um breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu gengur í megin dráttum út á þrennt. Sterka byggðatengingu þar sem öllum aflaheimildum er útlutað aftur til sjávarbyggðana í samræmi við það sem var áður en framsal aflaheimilda var gefið frjálst. Jafnræði og arðsemi þar sem allar aflaheimildir þurfa að fara á uppboð og allir landsmenn geta boðið í heimildir. Sanngirni er svo þriðji megin þátturinn þar sem fjármál sjávarútvegsfyrirtækja eru endur skipulögð og þær skuldir sem til eru komnar vegna kaupa á aflaheimildum eru færðar í sérstakan kvótaskuldasjóð sem verður greiddur niður með sérstöku tímabundnu gjaldi á sölu aflaheimild. Frumvarpið er í anda stefnu hreyfingarinnar að allar náttúruauðlindir skuli vera í eigu þjóðarinnar. Það á engin náttúruna, né þær auðlindir hennar sem við búum svo vel að, nema þjóðin öll, og það á engin að fá útlutað af þessum sameiginlegu auðlindum nema gegn sanngjörnu gjaldi þar sem allir geta staðið jafnt að víi. Þetta grundvallaratriði verður þjóðin að ná saman Það mun hins vegar ekki gerast nema utan áhrifasviðs sérhagsmunaafla og það verkefni að skera á áhrif sérhagsmunaafla á lagasetningu, svo kallaðan lobbyisma, er eitt af þeim mikilvægari sem Alþingi getur tekið sér fyrir hendur. Það þýðir líka hins vegar að kjósendur verða að halda sjálfstæðisflokknum frá völdum næstu 10 árin eða svo.